Kini degradation Meghalaya ban ngepeng sobhai pi barok shakatup kubom ta jan met. Shaban paj ki kubor ki babnya ini PMGSY ki mat makongsan. Sam Menteri Rang Badu Narendra Modi ya palat Ri-Bhoi hajar teli ki siti tungkam tungjam syaki sama badang susyak jet thamai kom shibenta naga Rozgar Mela. Hajala Meghalaya Sam Menteri Rozgar pedeng ukamlesh paswan ya hispa atau sautlik siti tungkam tungjam syaki samla hanang ba Shillong. Kejinglong jingman kesing neng hakatan syatela mengi kepenslam iki projek PMGSY hakani katan ong Menteri Rozgar pedeng ukamlesh paswan. On airang kaseng BJP Gazala Meghalaya haki election ABC. On yakun lakisan hadu shipotli kishiki haka KHASI. But along kabalang Presbyterian Jawa ya kejingat Christmas Carol ya shimenta ki temen ki kro ki kime ki pa ki samla samhoy bat ki khalong ki khana. Ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Jongkari Narendra Modi mentagasngi ula ong bakumba si paulak teli ki kam sarkar ladap ban penbiang syaki samla samhoy jongkani kari hakini ki sisnam shiteng ki baladap. Modi ulah keren ye kini ki kentien ha kapor bo ulah sam ya palat Ri-Bhoi hajar teli ki sithi tungkam tungjam syaki samla badang susya jet thamai lingba ka video conference. Ula ong bala ai kini ki kam ha karukam ka bakhoi basuba bat ka basyai kedar bat kini ki samla kila syakriya kari da ka jing ai tilut yalade bat ha karukam ka badai. भारत देश में न केवल लाखों युवाओं को सरकारी नौकरियां मिल रही हैं, बल्कि ये नौकरियां पूरी ईमानदारी और पारदर्शिता के साथ दी जा रही हैं। Hakajuk ke Puarpan, Hanong Bak Shillong, Menteri Kena ke Sorga Pedeng, ubadai pet yaki tenat penroi nong kendong, ukamlesh paswan, ula IT kishiti tungkam, kum shibenta naga Rozgar Mela, syaki hispa atau sangut ki samla badang susyak tungkam, haka jingalang ke balalong ha auditorium hani grims, haka siningkong. Naki arspa nyungut ki badang susyak tungkam, thamai hapo jala Meghalaya, saupu sangut ki day naka kenhon shipai BSF, katlaingut naka CRPF, lai pukundai ngut na nigrims. Iwe naka tanat railway, arngut naka State Bank Jongkari India. Kendai ngut naka kenhuan Indo-Tibetan Border Police bat kendai ngut naka SSB. Habai keren bat kinong patai kubor upaswan ula ong ba Menteri Rang Badu ula rai kut yalade bat penkup bor yaki samla bat bekenlong shibenta naka jingyai linti Jongkari syakaroi kapar. देखिए आज तो मैं 124 लोगों को बधाई देना चाहता हूं कि जो भारत सरकार की जो विभिन्न पदों पर इन लोगों की जो नियुक्ति हुई है 124 लोगों को उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने सरकार की सभी योजनाओं में कि हमारा युवा कैसे संगठित हो, कैसे स्वावलंबी बने, उसको कैसे हम मजबूत करें, ऐसे तमाम योजनाओं के मार्फत स्टार्टअप इंडिया, मेक इन इंडिया, कौशल किसान योजना के अंतर्गत हम लोग ऐसे बहुत सारे रोजगार को सृजित कर रहे हैं जिससे उनके उज्जवल भविष्य में काम आ सके। Menteri Kena ubadai pet ya katanat penroi jakanong kendong ukamlesh paswan ula ong ba kajing slam men pentreka men penya iki projek PMGSY hakatan syatai lammengi jongkari kadai nakadau jong gijing e nakaliang ka jinglong jingman ka soimeneng habaya kren bat kinong pathai kubor hanong ba Shillong mentasngi upaswan ulaong baka ayom tri hakani ka than ka dei tangkumba san hadu on riu benai lajar ka taru upaswan ulah pentikna bakin sa persyang kat bala ben pendep iki projek baro hakatan syatai lammingi hapo ubnai leber ajar posan ki baniarap ru hakabaya dei bat ki surok hakani ka than. देखिए PMGSY सड़क हमारे नॉर्थ ईस्ट में काम तो बहुत अच्छा कर रही है, लेकिन समस्या सबसे बड़ी आती है कि हमारे पास सिर्फ 5 से 6 महीने काम करने का समय होता है, क्योंकि क्लाइमेट का एक बहुत बड़ा इशू है। यहाँ पर हम लोग जब भी बैठक लेते हैं या हम प्रगति रिपोर्ट लेते हैं तो जो 5 महीने का है, तो इसकी वजह से हमारी सड़कें जो हमने डेडलाइन दे रखा है वो पूरा नहीं हो पाता है। लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले 25 मार्च तक
2025 तक हम लोगों ने डेडलाइन दिया है कि चाहे नॉर्थ ईस्ट की जितनी भी सड़कें हैं उसको किसी भी तरह उसको हम लोग पूरा करें. Kaseng BGP jong Gajala Meghalaya, kalarai banyak aireng hak election KHADC ke Ban Salong Shen. Da ke ba ai jing tip halor ke ni mentah sengi unong ai ketien jong Kaseng BGP uba M khar kerang ula ong ba Kaseng kala dep khot ban tap kerteng neki kertong ki badan jing temu banyak kon election. Kat kom gajing tu uba khar kerang Kaseng BGP ka ha banyak kon election kenang bakan ne kan sa namar hap ban penne bet yikinong tre bat yikinong yalam jong Kaseng hapo Kaseng. Ula pentep syu ru bah Kaseng ketemu banyak aireng la kumno san hadu shipautali kishuki. The party president has called the applications from aspiring candidates, and the last date has been fixed as 30th December, and the applications are to be submitted to the respective district presidents, and it will be based on the recommendation of the district president, and subsequently it will go to the election committee at the state level, and ultimately that will be decided. Hakajuru kapor Kaseng BGP jong Gajala Meghalaya kala penram juri ke Shillong Smart City Project da ke boong ba kanong ba Shillong kala long kanong ba ka bom long shu ban syong ban sa unong ai ketien Kaseng BGP uba M kharkrang ula ong ba ke Shillong Smart City ka don tang hakijing penbena kat ba om dan wat tang kendiat ru ka jaka na ke benda ki pai ba ban yai kejat shushu uba kharkrang ula ong bawat ki surap padang syudap shna la dep ban kini jakano de kinong di madan kat ba ka sarkar kam tuklar setia nadu basdang ban wengno yaki. Sad to say, but I don't see anything smart about Shillong. I don't see anything smart, and of course the only things we see smart is that the billboards that we see around the city. I can say that Shillong is no longer a livable city. Way to Nigrams, all the footpaths are filled in with hawkers. Now, if the government is not acting at the initial stage, then when do you expect that the government will act? Now, you act after 2-3 years when these people have laid claim to the land or to that place. Now, that means we don't have any futuristic plans for our city. I'm sorry. Ka Accentuate Makeup at Hair Academy kala pelong ya kajing sami ki sunat ban ai kublei ki kena ki bala pendap ya kajing hikai Makeup at Hair Styling course u Additional Deputy Commissioner oba Shan Borlang Wadri ulai shimenta hakatei ke program kum u kongsan u Wadri ula sami ki sunat syaki kenhun syak hikai ban ningkong ki badan nyungut habaya keren berkinong thok kubor unong seng ya kani ke jaka ai jing hikai uba badap nyauta ula ong ba usngu kemen shikat dei e bola la banwan pai biang shanong ba Shillong ban hikai hakaba ukermen ru ba khambun ki samla pule ki banwan man pendep ya kini gijing pule professional course. Aku ai ba wan pai ba siang wan sedang wan nang ne ba pi wan ai ki kena jingkai kena ang ne ke ba kala yo sabar ke play dengan ban yo dekat Jakarta, and I'm very happy back here to teach people here in Shillong, and I'm looking forward that I'll have more students to join in the days to come. Wat kiladon ki jing berngam da Kaseng Hindu belah tip kumka kutumba suraksha parikshan ban pelong ya kajing ki persya bernihat haga arpo sautrik unong no apra halor kajing pen urlong ya kajing dawa jongki ban le niam le rukom hakrem mau jumbun ha mau senram keyboard penyat ke Ri-Bhoi district kila pentikna bakin sabu ya ki kendon ki ba perking bha ban khanglat ya kinu ki kam ki bala ban penthot ya kasuk kasan bat ka syongsuk syongsngan u deputy commissioner ke Ri-Bhoi u Abilash Baranwal bat u superintendent jong ki pulit UVS Rathor kila banjur bakin om ai jingbet setia kinu ki kampen thot ne ki jing ki pasha khantam lei hakani ka ayom le kemen Christmas mat snem thamai Kabalang Presbyterian nongpo hapo ka khat aling do pastorate jong ka Ri-Bhoi Shatai Presbytery kala sakhi ya ka jing pli pai ba bat pen kentang ya ka ying mane badang syudap thau thamai da ka buram bat jing sngongu ya ka ne ka jing pen kentang la pelong ha ka sngi ublei ya ka jing rakhe la sedang shwa de ka jing raya ro bat la but da ka jing ya procession saudong ka ying mane bat ka jing pli ya ka jing khang ba kum ka dak bala pli ya ka ne ka ying mane bat hadien la pelong ru ya ka jing seng pai ba Kabalang Presbyterian Joy kala pelong ya kajingat Christmas Carol mentaka sengi
La pelong ya kani dekat Christian Endeavour Society hakaba kinong ya Carol kila ya ki surok jong kasor jawai hapdeng karwai kasiau kajing ya Carol kalas dang na pelau ying meni syau musiang haswa ba un penkut biang haying meni lawan ru bani shimenta de ki kini ki kpa samla samhoi ki kenaret ki palariam kum ki angel bat Santa Claus hakaba la sam ru ki mit syakinong paikai Tak kebab beteng ya ki kamle isne jangka na kebenta ki brio ki beduk bakerdo kaseng the Ultimate Legend Bikers Association TULBA keban mau kerwat sosisien kano senyang de ki nep kitung bet ki wei pat ki mar ki mata ki ba kongsan shaki pautili kilong yeng ki beduk barangli nakasnong tenai ha Southwest KHASI Hills District kumshi benta na kajingra ki lupai ke Christmas Kumshi bentana kani ka program la penlong ru ya ka jingat Christmas Carol ha kani ka than ha ka bala sakhi ka jing shim benta jong barok ki khat tulba de ki thuk jongki Ilo ilap ki jongi ki ba aseng ni ka seng radu ko chua ro dang sim ba bare ki chi ko survai ka por ba chu ya sang ma pia kum ne kum tai cha sang la wi cha ka cha boi pat te ka ro ka kam sim ki ba kin don ta ka thong ba kin yo ban le ai ta ki breu Betul kam hok ya kicing rak wala kelong kene kan sa dulu ngai ada kelong jing la banyarat dari benok senyang ya bilogi kam hok Kaseng Muay Thai Association jong ka jela Meghalaya kala priang buram kinong yakun jongka ki balawan ra nam ra buram ya ka jela da ka ba kila yo ya ka nam job ha ka Limpung National Federation Cup ka balalong hanong ba Agartala Tripura nadu ka khat pratarik hadu ka apawai tarik unopra ka jela Meghalaya kala yo ya ka nam la du ha ka ba kala yo khur hadu khat nyeutli kitak maksiar khat reutli kitak marupa pat khat laitli kitak marnong ha ka ba kila tam ya borok ki bala wan bane shimta ha ka ne ka Limpung Anda kilawan pai kani ka seng kala pelong ya ka jing rakhi ai ku blekir pang hasnong umling kedai hajan nong po ban ai buram ya kinong yakun na ka benta kani ka jing job ba kraw jongki Hagatiga championship hagatiga Federation Cup ladon bakhalai tuli ki state lawan bercipta hagatiga championship ba preng jong katiga jilakai preng jilai sitom na kaliang jong ka Muay Thai Fusion kilayo ya ka champion team ketika championship bang dokumen tu kata ba ni ba ka jing tibel ane ba ni iru ya jing improve jong ki na kaliang jong Meghalaya ni ai play na iwe piwe by job akan ni ka ji lekai bang layo ru khanyo tuli gold medal khanru tuli silver medal ba khlai tuli bronze medal mentang ini pe ka jing long jing ban kasim deng hatura Kajing kriat kalong khat way degree Celsius, kajing shit kalong 8% degree Celsius. Kajing singam kahau kalong sau pupra na kasispa. Kasun mineng kala banrang hakibabun ki jaka. Haba pai pat kanong ba Shillong kajing kriat kalong 1.0 degree Celsius, kajing shit pat kalong khat nyau 0.1 degree Celsius. Kajing singam kahau kalong ripulai na kasispa. Kasun mineng kala banrang hakibabun ki jaka. Kat bahajawai kajing kriat kalong 1 degree Celsius pat kajing shit kalong khat kandai degree Celsius. Kajing singam kahau kalong laipo saw nak shispa. Kasun mineng kalaban rang hakibabon ki jaka. Shoban poi syuk bakut jong katup kubon ne pet biang sa sisin kimat bakongsan. Sam Menteri Rang Bakdo Narendra Modi yang palat nyawai teli hajar Tungkam Siti Tungkam Tungjam Siti Samla Badang Shisha Jit Thamai Kumshi Bentan Negara Rozgar Mela Ajala Meghalaya Sam Menteri Sokar Pedeng Ukam Lesh Paswan Ya Shispa Atau Sautli Ki Siti Tungkam Tungjam Siti Samla Hanong Ba Shillong Kajinglong jingman kasun neng hakathan chatai lamini ka penslam ki project PMGSY hagani kathan ong Menteri Sokar Pedeng Ukam Lesh Paswan On Ireng kaseng BJP ke Jela Meghalaya ki election ADC on yakun na ki san hadu shipotli ki shuki ha ka KHASI
Bat pelong kabalang Presbyterian Joa ya gajinya Christmas Carol ya shimenta kita men kikro kikmi kikpa ki samla samhoi bagi kelong ki kena. Ti parlo ka tuing la poisha bukot jong ka thup ko bojing imta ka janmet hadu bangin siam yang mat pila shai ka sngi kublai pi baro.